Kwasizoleni. Lo ngapha kwelacala ke ngumfundisi uSivelele njengoba beselivile. Lo kwelacala ngapha kwasasiphiwo sokuqala ngolapha. Lo kwasasiphiwo sesibili basigoduka. Umfundisi uGijana. Siyakuthi ke manje siyakuthi ke uzungithane kakuhle mina njengomsasazi ungahlali isitini uba uyahlala isitini uyasusa isitya sakho yimi lo udla ngokutsho okanye ndithi ungalali uThixo athethe kuba uThixo uyathetha. Ngoku ke siyagoduka siyabulela kubasasazi basekhaya nabo bonke abantu belapha abazidinileyo bancama izinto zabo beba bazenzile balapha namhlanje. Siyabulela ngezibaba nabiza ke ubishop kuba kwibishop apha abiza ubishop uMzola asamkelele ukufela. Kodwa ke bishop yonke into xa sifunda yonke lembali kaYesu funeka kubekho amaxesha yozithatha izinto sizise kwivillage sisuke size apha ngoku. Yonke into inesiphelo yowatsho kwimfundisa kwaye xa uphawulayo ndizawunika ubishop ngibonela uba ezinto siziqonde xa sigodukayo. Ndiphumile emoyeni ngoku ndiza kwaba bantu balapha xa begoduka. Xa uphawulayo apha nangona nje ipleni yezulu le izulu ipleni yabo le kodwa ikho imingqandandandana ebasela eliyele nqele kaYesu. Ifuna xa sigoduka sibheke emakhaya siphumeni kwezo zinto. Kuba kuyabonakala uba ezo ndlela zinjalo ungadibana namarhamnqa neenyoka. Ndiphawule ke abantu ababili befundisa ndizobaphawula bonke kuba baninzi abantu ababalekayo apha. uJudas Iscariot nendoda eyajika inyaniso yayenza ubuxoki kuba siphila kwalo lizwe kubantu abathi inyani yayizolo ibuye ibe buxoki. uJudas Iscariot akaphelelanga ndawo kodwa nanke uJudas Iscariot ebhubhile sidliwa zimpethu kuba kuzaliseka namazwi awaqondile uJudas Iscariot. Waphakamisa idlanza wathi yo ndingathi igazi engenatyala. Le nto yenza emntwini ihambe enomda apho ifika khona uThixo akhwenyuka. Masambeni bazalwane sibhekele epasiteni kodwa ndifuna ukuqonda uba siyiqonde loo nto. Apha eceleni komnqamlezo ukho le ndoda
ibingaqondi izinto. Ukundoda ibingaqondi izinto apho. Bathuthi lo mbhasi kasigoduka. Ithe loo ndoda yaqonda izinto yazivuthulula. Yathi ne lo mntu ebelilungisa. Nawe mphulaphula weziko labantu. Uza kunibona mgama uba ndiyinto. Uzanibona kude uba ndiyinto kwangoku. Asizukazibona niba sizizinto. Kodwa mgama kawukude uqala uthi heyi ebeyinto lo mntu. Naloo ndoda iqondile apha. Yathi nene lo mntu ebeyilungisa. Bazalwane masambeni sibhekele ePasikeni. Phambi kwezirandi ebethetha ngayo umfundisi. Bazalwane uPilato engulela ecingweni ngoba siphila kwilizwe labantu abalala ecingweni. Bazalwane siphila kubantu inyaniso ilahleke. Uthi umbhali uPilato emva koba inyani moyisile wambuza uYesu yintoni inyaniso. Pilato mlahlekile inyaniso. uPilato uthomnye umbhali endike ndamfunda indlu kaPilato khange kube mgama emva koba uYesu ethandulukile ethe ndiyawunikela esandleni zakho umoya wami. Uthe ngalo xesha linye yafuthi indlu kaPilato. Hemba ukubangulela abantu abahamba nathi balibalekayo. uPilato naye yafuthi indlu. Funa uthi kuni masambeni sibhekele ePasikeni siyolungisa indlela zethu. Ingathi kanti zika njinga nawe izikiswa nguwe. Hayi masambeni. Bazalwane ndithe bangula nje abantu kuba nomntu wake bafundi bali ukho abalinganiswa bayinhloko. Ukho nabalinganiswa abathile abaphambili. Ngabe ndibabangulayo endithi babe ngunobangela wale ndlela. Ndizawuyela ke ngoko ndiye phaa uKayafa naye emveni kokuba uKayafa ejika izinto. uKayafa waziguqula izinto. Sifa ngoko xa uYesu edanduluka phezu kwalaa ndaba lamathambo. Sifa amadoda emi phezu komnyango kaKayafa esithi Kayafa usikhathile ngoba umntu bazalwane ubonakala phesha kumlambo uba ngumntu. Uzafika amaKrestu xa ilela umntu esithi amaKrestu ingumntu le nto. Kodwa le nto isahamba abathetha isahamba nasambeni bazalwane. Ndifuna ukuthi bazalwane abantu abenza izinto ezimbi ebantwini abahlukane naloo nto. Okokuqala uXhosa ngenye imini after into wathi sikhuni sibuya nomkhwezeli. Bazalwane bakhona abakhwezeli bempilo zethu. Impilo zethu zingahambi kakuhle nje. Bakhona abakhwezeli bempilo zethu. Kodwa noba kunjalo basongena bazalwane. Ngeba yenza loo Hai kwanza yeye kumwambia sio mtu. Abantu behamba. Ukhangela indoda. Kuthe loo ndoda. Sicelela abantu bakhe. Mabahambe. Iphele ityasi. Andumniki loo nto bishop. Andukusikele bishop. Andithi yithi ukothela ityala. Sizabheka etyaleni. Sizabheka ePasikeni. Kodwa into endikuxelela yona wena le nto yenze empilweni yeke kwangoku. Yaqonda uba awukafuni uyiyeka
kodwa yeke ngoku, yeke ngoku. Yenu Yesu, yenu Yesu. Athi kathetha phezu kwala ntaba, athi kathuthi kathatha indoda engazelwa ntoni lilizwe, erhupha indoda engazelwa ntoni lilizwe. Wathi uYesu mzalwane, andizukubuza velaphi, ndizukubuza kwanamhlanje, kwanamhlanje ngaba nawe eparadisi kababa. Ahambe Yesu, ahambe Yesu, ahambe Yesu. Uhamba namaxesha abengazelwa ntoni lilizwe, into singazelwana kuba unjalo wethu Yesu, unjalo wethu Yesu. Nawe hamba ubheka abantwana bakho, lo mntu ubusithakele nto yinto phambi kwethu. Ngo uthekwenyakona amen. Sabela uthi kwangabona wena siphinda sibonge sibuye sibonane ave nathi sonke nawena sesibuye sivile kuko konke Nkosi okuthethweyo kule ndawo. Ngokuthixo wethu siyaphuma
ngoba ke Nkosi yami nokuphuma kwethu. Zawathi ngusamazwi Thixo wethu athethweyo kule ndawo. Angange Nkosi engasebenza phakathi kwethu. Uvula ingqondo zethu nenhliziyo zethu. Zabantu abakude nofefe likaThixo. Bawamamele lamazwi asebenze kubo. Sikeleleke Nkosi yami lo msebenzi uthamsanqalise njengoThixo. Ngoku kude bekunabangale. Maluthuba malale Nkosi yethu Kristu. Thanda kaThixo dla kwamoya engcwele. Makuhlale kuthi ngoku kude bekunabangale. Amen. Amen, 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 ecaweni kungekaphumi abefundisi ecaweni. Manje ndawo nimekuzo siphume emva koko liphume. Nikanje lo Hlonipho nje umuntu bonke cha lo Hlonipho bafundisi ke bawujikela lapha.